Bharatiya Janata Party BJP gi leiriba ideology principle ngakna chatpana maram oiraga ngasidi malemda BJP na khwaidagi chawba political party ama oire membership khwaidagi masing yamba party amasu oire haina Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh ke Vice President Nongthongbam Nimbas na Pangthokhre BJP Lingkhatkhibagi nifugatare lag Suba Foundation Day gi Thouram BJP Foundation Day Organizing Committee amadi BJP Manipur Pradesh na punna sinduna nidaipa chuthekta leiba thambal sanglen da Pangthokhre Thouram aduda party asigi firal chingkhatuna pahenki Thouram aduda Home Minister Thouram Govindas Rajya Sabha gi MP Ningthau Lesemasana Jauba Thongju asigi MLA Thongam Bishwajit Langtabal asigi MLA Karam Shyam yauna MLA Singh amadi party asigi karyakarta kaya su sarukhyakhe Thouram aduga mari lainana BJP Manipur Pradesh ke Vice President Nongthongbam Nimbas na Pangthokhibada basic philosophy bu ngak thamba party asigi ideology principle mangalei nationalism and national integration Gandhian socialism, positive secularism, democracy amasung value-based politics hariba ideological pillar manga asini mahakna makha tana haikibada Indiana ningkha tambadagi hauduna tongan ba political party singi lengak leikhrei adubu kumja inglising amaga chamapan marfu tara tarukta Atal Bihari Vajpayee na nimit tara humdoigi non-Congress leader non-Congress party gi lengak asi ahan ba haudokhe lengak lon mathang lakpadagi India da ngasidi Inglisingani tara mari dagi India gi puwari da khwai dagi shangna pankhiba Prime Minister asi BJP party gi Narendra Modi na oire BJP gi leiriba ideology principle ngakna chatpa niyom kaidana miyam gi seba tauba aduna maram oiraga ngasidi malemda khwaidagi chawba political party ama oire membership khwaidagi masing yamba party amasu oiba ngamle haike Nationalism and national integration, Gandhian socialism, positive secularism, democracy, amasung value-based politics. Hariba ideological pillar manga sina ngakataga thamiba basic philosophy integral humanism se masina maram oira haraga bharatta akoigi sobisima samapan marputra tarukta Atal Bihari Vajpayee nan Congress leader ama aduga nan Congress party ngi lenga se ahan ba ho sobising ani ga tara mari dagi lingkha tamaba bharat ki history da faidagi sangba Prime Minister Shri Narendra Modi ne oire Bharatiya Janata Party ki bisingba Bharat ki Pradhan Mantri se Bharatiya Janata Party ki leiriba ideology amasung principle duna ngakna satwa adugi miyang seba tawduna maram oire hariga asidi Bharatiya Janata Party se prithivida faidagi sawba membership faidagi masing yamba aduna political party man oire